Trkljivega, handrastega dečeca, ali ipak preštimanega ovoletnoga mošta. Ovome šeteriju spelavam v ime Boga Bakuša, sina Lizića i duha vinskega. Amen. Drage pajdašice, pajdaši, svi gosti, kuma samo ti sjedni. Tu, do mene, tu. Nemoj se ti biskupa bojati, ništa. Nevjerojatno kad se vi poznate vas dva. Preštimane pajdašice i pajdaši. Preštimane pajdašice i pajdaši. Obećajem da bom dala biskupu. Obećajem da bom dala biskupu.